Ауаажәларратә форум аусура хацыркын аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. 19 марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит. Аиԥылара аарту ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба дазааҭгылеит афорум амҩаԥгара ахықәкы. Лара илҳәеит аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡаны иалкааз ахырхарҭақәа хԥа рыла еиуеиԥшым астолгьежьқәеи аиԥыларақәеи шымҩаԥыргаз, урҭ алыҵшәақәагьы шрымоу. Ҳара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адгылара ҳаиҭеит афорум амҩаԥгараҿы, иара жәлар реизарахь инашьҭымҭаҿы иаликааз ахырхарҭақәагьы аныра ҳнаҭеит, лҳәеит Гәлиа Кьычба. Адемографиа азҵаара, атәыла аекономикатә ҿиара, аҳәынҭқарра аконституциатә зинтә еиҭакрақәа рымҩаԥгара. Арҭ азҵаарақәа зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, еидҳәалоуп. Избанзар, иҭышәынтәалоу аҳәынҭқарратә мчра асистема еиҿаҳкаанӡа изалыршахом аекономика аҿиареи егьырҭ крызҵазкуа азҵаарақәа рыӡбареи. Аҵыхәтәантәи хышықәса рыҩныҵҟала ауаажәларратә палата 60 инареиҳаны аиԥыларақәа мҩаԥнагеит. Урҭ ирылахәын ауаажәлар ахаҭарнакцәа, аекспертцәа, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, аԥсуа интеллигенциа, акультуратә еилазаара, анаукатә еилазаара. Ари аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым атемақәа ирылацәажәахьеит. Урҭ азҵаарақәа ҳауаажәлар ргәы иҵхо ауадаҩрақәа ирыдҳәалан. Иахьа ауаа зыӡбахә рҳәо аиҭакра хадақәа еиуеиԥшым аԥсҭазаара аганқәа аадырԥшуеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иеизаз рҿаԥхьа дықәгылоу иҳәеит ауаажәларратә палата аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ароль хада шынанагӡо. Иахьа ари афорум аҿы ишьҭыху азҵаарақәа зегьы актуалра рымоуп, еснагь аус иацура ҳазыхиоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥсны аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аҿиара ауасхыра хада ируакуп милаҭ рацәала еиланхо аҩныҵҟа ҳажәлар рҭышәынтәалара. Уи лымкаала акраҵанакуеит адунеи аҿы аҭышәынтәалара аныҟам аамҭазы. Ҳажәлар реидкылара, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалареи аҿиареи, абарҭ роуп изызку иахьатәи афорум. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ауаажәларратә палата алахәылацәа афорум амҩаԥгаразы ажәалагала аныҟарҵа, гәахәарала иҳадаҳкылеит, иҳалшоз ала ахаҵгылара азаҳуеит. Иахьатәи сықәгылара схы иархәаны, русураз ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зыҿҳәара хзыркәшо ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара алахәылацәа. Урҭ рџьабаа ахә ҳаракны иршьоит ҳауаажәларгьы. Хышықәсатәи русура иалагӡаны, изныкымкәа амчреи еиуеиԥшым аполитикатә еиҿкаарақәеи иаартны реицәажәаразы алшарақәа аԥырҵахьан. Уи аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара акыр иацхрааит. Абас еиԥш иҟоу гәаартәалатәи аицәажәарақәа Аԥсны анапхгара аринахысгьы иазыхиоуп. Ҳаҭыр зқәу афорум алахәылацәа. Агәра ганы сыҟоуп афорум аҿы ишьҭыху азҵаарақәеи иҟашәҵо ажәалагалақәеи, хымԥада, амчра рхы иархәаны русураҟны ишынарыгӡо. Ҿыц иаԥҵахо апалата абыжьбатәи ааԥхьара далалаӡом ауаажәларратә палата алахәыла Сократ Џьынџьал. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иааԥсаразы, ҳара еснагь шәполитикатә хәыцшьазы ҳшәыдҵаалалоит ҳәа азгәеиҭеит. Пользуясь случаем, в присутствии всех участников форума хочу поблагодарить уважаемого Сократа Рачевича за многолетнее служение своему народу. Вся жизнь — это пример бескорыстного служения Родине. Спасибо вам за всё, что вы сделали. При этом хочу подчеркнуть, Сократ Рачевич, не надейтесь, что мы оставим вас в покое. К вашему бесценному опыту и государственной мудрости мы непременно будем ещё раз возвращаться. Ауаажәларратә форум аҽалархәразы ҳтәылахь ааԥхьара рыман Урыстәыла ауаажәларратә палата алахәылацәагьы. Дара ирҳәон иахьа ишьҭыху азҵаарақәа зегьы актуалра шрымоу, аԥхьаҟа аусеицура ишазыхиоу. Форум обещает стать знаковым событием для общественной жизни Абхазии, призванным подтвердить зрелость гражданского общества и его способность к продуктивному диалогу с властью. Основные темы форума свидетельствуют о глубоком понимании организаторами наиболее актуальных вызовов, стоящих сегодня перед обществом, и о стремлении найти от них взвешенные решения. Хотелось бы отдельно отметить, что за годы нашей совместной работы удалось выстроить прочный фундамент сотрудничества, основанный на общности целей и задач. Искренне верю и надеюсь на основе дружбы и совместной работы, которые мы закладывали на протяжении всех этих лет. Аиԥылараҿы ауаажәларратә палата алахәылацәа азааҭгылеит русура шеиҿкааз атәы, адемографиа аҿиара, арепатриациа, адиаспореи аус ацура, аполитикатә система ареформа. Арҭ ахырхарҭақәа рганахьала мҽхакы ҭбаала аусура мҩаԥаагеит. Иахьа иҳадаҳкыло арезолиуциагьы уи алыҵшәақәа рылоуп ишышьақәгылоу ҳәа азгәарҭон. Афорум ахыркәшамҭаз ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычԥҳа еизаз дырзаԥхьеит ауаажәларратә форум арезолиуциа. Афорум иалахәыз ирҳәон ас еиԥш аиԥыларақәа шаҭаху, уи адагьы иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбара конструктивла азнеира шыхадоу. Афорум аан иахьа ишьҭыхыз азҵаарақәа, ацхыраара зҭатәу, азҿлымҳара зҭатәу усуп. Избанзар, уи аҳәынҭқарра аан ихадоу аҭыԥқәа ааннакылоит. Убри азыҳәан, ииашаны иазгәарҭеит, ажәларгьы иахьа иазыӡырҩуазгьы, изаҳауагьы еизхәыцны, абас еиԥш ахаҵгыла арҭар, даараӡа агәра згоит аԥхьаҟа иҵегь аҭагылазаашьа шыбзиахо. Иахьа имҩаԥыргаз афорум ибзиоуп ҳәа ахәшьара асҭоит сара схатәоуп исҳәо. Иқәдыргылаз азҵаарақәа, ирӡбарц ирҭаху азҵаарақәа зегьы ииашаны иқәыргылоуп, инагӡахар ибзиоуп. Ажәлар ирыхәо ҟалозар, зегьы ҳгәаԥхоит ажәлар ирыхәо анаҟало. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.